So mheshimiwa Onyonka ya kebwatera abwe gambo girango okoro alio mheshimiwa Ongeri alafu Ongeri ataretere His Excellency the President. Asanteni na Mungu awabariki. Ensalimaji Chungaya Mushu. Your Excellency, incoming President Mheshimiwa Matiang'i, these are your boys. Ya kebeke buna kere. Haya. Nikisema one time, baka Ruto asikie. One time! Bantu walibali mega, alimutuligetia, nomura muna intwe. Ensalimaji kwa deba one time, one time. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ensalimaji. Mheshimiwa Super Senator wangu kutoka Kisii, asante sana kwa sababu ya kunipatia nafasi na kunitambua nisungumze mbele ya rais. Njasa maleta yangu kwa Mheshimiwa Ensalimaji ni madara kwa na kurundere ngoli ane ya shilingi 300 ngwande family obo tubwesu kuma mosi mikekeka no bokwa maseta tunabanta abalemi na ande na majumali ngo bande shilingi 100 elinde bagakolega singi yayo kubirosio mugaka gali nege ndokende kyo mwelyo abantu baminto kururanda no Mheshimiwa Matiang'i shilingi 100 mo gwanja ndwero Mheshimiwa Fred Matiang'i shilingi 100 agaiga Njene Ensalimaji ngo boli obuchumba ali nyali bali chache igongo ndiye pikipiki yale menyingwa main stage yasayo mundari ndichibe saka mwachi semnubo ngaini ninchi Njego na chagete korra Matiang'i president atararu nonye mumbu mana atarachaka ngachaka kuonzo kana kila matanga ingo teba egento Matiang'i egento Matiang'i ndako teba egento osoro no igwete egento saijana no igwete egento Mheshimiwa Sibu no igwete egento. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, sisi kama jamii ya Kisii, vijana wote, wamama, wasee na watu wa bodaboda, tumesema ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Na yarabo tukokinala yego chikokiti kangu aningana ya ngoleiga Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na ngageresi onte Ensalimaji ndo montoro cha orabe president igagoro kwa Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i yingirete kana ranya konyora na ake no Mheshimiwa Gashago onte no Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i wana wichi wa marwa na yana bonga nyete iganga akirande bire gento Fred Okengo Matiang'i abantu bonse pi bari bonse pi no bari ba Mheshimiwa Nyamogo ano mwana mintu kato kwenda bwale no mete kitoko tagu no musaje ukurwanese yeye tuere yaka amanyinga nali uchikurwani omwana omino kore moinali ayunga kiruta goteba na yera ndege ya Matiang'i mukaigo mukani aye ndege mukaigo omwana ya minto Fred Okengo Matiang'i kero nango so mutamba akagere skuru yaito yotambe tangwira mwana university the first time ekairo mwana university skuru itu akaibura alliance kere regards kisukuru na Joseph Minjiko ya mwana university kera alenga magana ya teneda magana ya bintu usalama yaito amagana ya kwa masasi maguru bantu baito bangu kwa masasi maguru ndoji kwake Mheshimiwa Fred Matiang'i akonyezea ito mbale ngama na itibago to Mheshimiwa Matiang'i bieka biyamano. God bless you Mheshimiwa Ensalimaji. Huyo ni kijana rafiki yetu Your Excellency